Hais nyob zoo, kuv yog Phov, kuv yuav rov qab los tham txog hais tias vim li cas peb cov plaub hau thiaj hle thiab yuav ua dab tsi lossis yuav siv dab tsi plaub hau thiaj rov qab tuaj. Qhov thib ib no peb plaub hau hle vim rau qhov tias peb yog xeeb plaub hau hle lossis genetic. Qhov thib ob ces vim rau qhov tam sim no dej kub nws available yooj yim ces peb siv dej kub heev zog thiab. Qhov thib peb no ces nyob ntawm cov tshuaj rau plaub hau peb siv ntawd, peb nyiam cov tshuaj rau plaub hau kom muaj npua los sis pab kom plaub hau ntxheev thiab ntog no ces qhov ntawd muaj cov kua tshuaj nyob rau hauv ua kom plaub hau hle yooj yim. Tab sis mas tam sim no peb tuaj txhab heev li tsim tau ib txhais tshuaj rau plaub hau xws li shampoo, conditioner, serum no los pab kom plaub hau tsis txhob muaj roj lossis qhuav qhuav los txhob qhuav qhuav kom nws neutralize peb cov taub hau kom healthy, pab kom plaub hau txhob muaj plhaws thiab pab kom plaub hau tsis txhob hle hle. Siv tas ib mus nws yuav pab kom plaub hau rov qab tuaj. Kuv tus kheej no kuv twb siv xiam no los ces nws pab kom plaub hau rov qab tuaj thiab plaub hau tsis hle heev lawm ces kuv xav tias yog koj siv yuav tsum pab tau koj ib yam li pab tau kuv thiab. Es yog koj muaj lus nug dab tsi txog peb txhais tshuaj plaub hau no los txhob siab deb sau ntawv tuaj rau kuv. Kuv zoo siab yuav qhia koj kom koj nkag siab txog peb txhais tshuaj plaub hau no tias yuav siv li cas thiaj li pab tau koj. Ua tsaug.